ja esimene ring. Esimene ring on alles käsil ja üks ring on peale seda veel ja nagu te näete, on ikka tempo väga kõvaks krutitud. Nii, ja vaatame poistest parim number 45 on Patrick Rautslainen koerust ja tema keskmine kiirus 28,57 km tunnis ja ringi aeg 3 minutit ja 8 sekundit. Nii, ja teisena on siis poistest Oskar Hanko, tema on meil Paidest ja tema ringi aeg 3 minutit ja 7 sekundit. Suudetakse, oi, mis me näeme ja meil on esimese võistluse finisseerujad ja teeme neile suure aplausi ja tulge, teil on napp veel tulla, vaadake nüüd selja taha ka, sest nüüd tulevad kiiremad poisid selja tagant, ettevaatust ja poistest on meil finishis. Nii, ja Patrick on meil finissis ja järjekordne finisseeruja meil on olemas ja tuleb sealt veelgi. Ergutame viimased meetrid, anname veel nii palju kui jõuame. Väga tubli! Siis Patrick Rautslainen, tema on koerust ja tema aeg, 3 kilometri aeg on 6 minutit, 28 sekundit. Ja siin ta on võitja! Aplaus number 83! On teine. Nii et nemad on siis noormehed 15 kuni 18 ja number 83 Raimo Lätte ja tema aeg 51 minutit ja 50 sekundit. Teisel kohal Hannes Veide ja tema aeg 51 minutit 58 sekundit, nii et kaotust 8 sekundit võitjale. Ja võitja keskmine kiirus on 40,51 km tunnis ja teise koha keskmine kiirus 40,40 km tunnis. Nii, ja sealt tulevad meie järgmised võistlejad. Hetkel siis neljandana. Finissis on number, ei näinki sel nii kiiresti. Nii et 39,92. Ja nüüd tuli küll selline suurem punt, kes olid siis tagaajajad ja nii vaatamegi nüüd, kes on siis saabunud sekundid, kuid nüüd näeme, et saabuvad uued mehed ja uus grupp ja tiherebimine ja võitlus käib lõpuni välja! Väga elegantne! Nii et meie andmebaas siin täieneb tublisti ja meeste arvestuses saabus siis viiendana Tarmo Jullinen, tema aeg 56 minutit 38 sekundit. Ja meeste arvestuses tuleb need muudku juurde, aga meil on naiste arvestuses selgund võitja ja number 75 Maris Kaarjärv on tulnud esimesena naistest finississe, tema aeg 56 minutit ja 42 sekundit, muuses tema keskmine kiirus 37,2 km tunnis. Teisel kohal Jaanus Linkreim, Järva-Jaaniste aeg 54 minutit 38 sekundit ja kaotust võitjale kõigest 2 sekundit, nii et
väga tihe rebimine, mehed 40 pluss arvestuses. Kolmandal kohal Jaanus Brückel. Kuues Mart Laaniste, aeg 54-53. Ja saabusid ka mägikatel, ehk siis mägiratastel võistlejad ja maastikuratastest Kalle Piiroja on tulnud esimesena kohale, tema number 72 ja tema aeg 59 minutit 54 sekundit ja tema keskmine kiirus 35,5 kilometrit tunnis. Nii et meeste arvestusest jõudis just hetkel siia Marek Reserv ja tema aeg 1 tund 3 minutit 8 sekundit ja teisena maastikurataste arvestuses jõudis ka siia meile Marek Einla, tema aeg 1 tund 3 minutit 26 sekundit ja kaotust võitjale 3 minutit ja 32 sekundit ja naiste arvestuses teisena saabus ka ja mägirattad järjest saabuvad. Kolmandale kohale tuli number 41 Aivo Piirsalu ja tema aeg 1 tund 4 minutit ja 19 sekundit. Kaotust võitjale 4 minutit ja 25 sekundit. Ja kõigele, kes on siia finississe jõudnud ja tahavad ära võtta ratta küljest kiipi, siis need kiip asub, selle kiipi tangid tähendab, millega saab läbi lõigata seda nipukat, on seal bussis. Ja saabub number 61 ja number 49. No kui 49 oleks natukene rohkem pingutanud, varem alustanud lõpuspurti, oleks koht ühe võrra parem olnud, aga nii siis 61 ja Andrus Peterkop, tema lõpuaeg 1 minut 12, või tähendab 1 tund 12 minutit ja 18 sekund. Ja saabuvad meil järgmised võistlejad ja saabuvad meie number 93 Anne Villemsaar saabus ka meil ilusasti finississe, tema aeg 1 tund 22 minutit ja 39 sekundit. Ja jõuavad meil järgmised võistlejad ja number 21. 71 siiski, ja silmad natukene petavad ja Gunnar Pill. Ja ongi meie kaks viimaste sportlast ka kohe-kohe finisseerumas. Sirle Paju, kohalik Järvajaani tütarlaps ja tema lõpuaeg 1 tund 25 minutit ja 12 sekund. Ja nüüd aplodeerime, võtame palavalt vastu. Ja sealt tema tuleb Kristi Saar, number 77. Suurepärane, tubli! Ja tema aeg on 1 tund 28 minutit ja 16 sajandikku ja koht enda klassis on siis neljas.